Yn Morgan Evans, da ni'n cysidro fod yr iaith Gymraeg yn bwysig ofnadwy. Mae'r staff sydd gennym ni gyd o fewn y swyddfa yn siarad Cymraeg, a mi da ni'n trio dechrau bob sgwrs yn Gymraeg. Mae gennym ni'r mart yn Geirwan, lle mae'r rhan fwyaf o'r busnes yn cael ei wneud drwy gyfrwng y Gymraeg gyda'r ffermwyr i gyd. A da ni'n gwmni sydd wedi cael ei sefydlu ers hanner can mlynedd ac yn cysidro'n hunain yn gwmni Cymraeg. Mi wnawn ni wneud manylion ar gyfer eiddo drwy gyfrwng y ddwy iaith, ac hefyd mae'r rhan fwyaf o'n hysbysebu ni'n cael ei wneud drwy'r dwy iaith.